Изеннер, кем кӧрче пу кӧрігні. Амды мин мыны пасчам ӱнетін хайах кӱніне чарлап. Кирек пазы мындағ пол парған. Сынап чоохтаза, мин хайди-да пілбеем дее, сахтабаам даа тирге кирек, мындағ кирек пол парған чізе, че мағат мындағ хынығ ниме пол парған. Пістің хакас улус, туғаннар тирге кирек, я, минің туғаннарым. Олар пасха хан чирлерінде чуртап, пасха хазналарда чуртап, я. Постың кибірлерін тудып, хайди-да кӱстенчелер хакас тілін ундубин, чонға чарлап, хайди-да чоннаң алызарға. Амды хайах кӱніне орта олар удур-тӧдір амды тіл алысчалар, кем артых пілче, пызыр-пызыр тіп, мындағ марығ иртір парчалар. Че мин дее оларға хозылыбысхам, анаң тіпчем, кем иң артых кӧріг ит салза, кӧріг видео теені, мин тем оларға ит пирем тикке блог, блог, сайт ит пирем. Минің пасха мындағ паза сыйых чоғыл сағамғы туста, я. Че араласчаң кізі анда кӧп полбаан, че ікі кізі ит салған, мин сынап чоохтаза, морсчам, хайхапчам тирге кирек, я. Анна Николаевна, я, Айдырова, пір кӧрігні ит салған, аны кӧр поларзар, ол чаратхан ол кӧрігні чарыхха сығарарға. Паза пір кӧріг теелче Людмила Ахматованың кӧрігіне. Ну, мин аны сағам сурғалахпын, чарир ба аны кӧзідерге, сағам мин доступ по ссылке ит салғам, аны кізі кӧрбес иді. Че кем кӧрерге хынча, мин оларға ссылка пирзем, сурынзалар. Ну, Людмила чаратса, мин анда даа ол кӧрігні кӧзідерім, че сағам пу кізі кӧрбес. Оңдайнаң иділ парған, доступ по ссылке полча мына, я. Кӧрчезер. Мин ӱчӱпсіндірді пида ниме, пу нимелер, анаң мин сӧс мулҷанымны иң артығына пу блог идерім теенде, ам сағынчам, хайзына даа блог идерім. А мин сағынчам, ниме, оларның турыстыра темалар пар, хайзының даа. Пілбинчем, оларның блогтары пар ба, чоғыл ба, чоохтап полбаспын сағам, че хайзының даа киректері устары турыстыра, мин санапчам. Я. Кӧріңер, хайди. Анна Николаевна мында чоохтап пирче часхыдаңар, я, и паза ол, кӧрчезер, хакас тілінең тонанах, я, поғозы пар, пу тадар оңдайынҷа прай тимнен, я, ӱнетін тимненген, я, и позының кӧрігінде ол чоохтап пирче, хайди мыны идерге, я, прай блинаны, хайдағ ингредиенттер, я, мында кирек. Анаң халғанҷызында ол тахпахтар, че, мында хығырча. Тахпахтар хығырча хакас тілінең, анзы уғаа чапсых. А Людмиланың нимезі чапсых полған мағаа, Людмила Николаевнаның, так, мында кӧріңер. Ол идӧк чоохтапча, хайдағ нименең блин итче, я, прай кӧр поларға чарир, че, мында мині чапсытхан мынзы. Кӧріңер, хайди ол ікі пу блинны пысчатхан скавралардаң, я, ам, ниме, кӧрезер. Ол жонглировать полча. Амох мин мында кӧмес сахтап алим. Вот кӧріңер, я. Оң холдаң, я. Анаң ам пазох тастап зорланы. Анаң сол холдаң. А чох, оң холдаң. Я, вот піди тастап ала блинлар пысча. Анаң сағын салғам, пу кизек алып алып, мында хайдағ-да ойын пазын предмет итсек чарир ох тіп сағын салғам. Пазох оларны тастапча, я. Вот хайди-да хынығ. Я, анаң блинның иткен салтарларын мында кӧріг соонда кӧр поларға чарир, но ниме хайди пол парған мында, я. Олар анаң паалапчалар. Я, мына ол блинлар, ам олар мында пу марығға ағыл кил, пу блинларны номерлап салтырлар, я, изері саннар турғызып алып, кемнің артығын, анаң олар анда аны кӧр парчалар. Че анаң андар мин мында кӧрерге итпеспін, я. Пу нимені мин ниме ит парчам. Пір саринаң хынығ, хайди хакастар хайах кӱнін удурлапчалар, я, пасха хан чирінде кізілер ол кибірді тутчалар. Кӧргенде, я, пістің дее мында хакастар ол кибірді тутчалар, минің дее мында ипчімнің туғаннары блинлар итіп, я, хайди-да ол киректі ниме итчелер. Ну, мин хайди-да сурарға кирек полар, ниме позыма хайди піс ол киректі итчебіс. Че кӧрген ӱчӱн кізілерге алғыс ползын, я, пазыныңар пу каналға, лайктар турғызыңар, я, паза тоғасханҷа, сірернең хада полған Сибдей Том.